بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀараб ккола ал-Имаму Гъазалиясул Мухтасарул ИхӀяалъул дарсаздасан, Ал-жумлату ас-садисату, анлъабилеб жумлаялде щун, ал-Имаму Гъазалияс бицулев вуго, кин хӀеж гьабилеб авалалдаса ахиралде щвезегӀанин абун. Ал-Имаму Гъазалияс рехсараб тартибалда, назмуялъул къагӀидаялда, къуддиса сирругьу СагӀид Афандияс гьел байтазда баян гьавун буго. Гьаниб рехсараб куцалъ, хӀакъикъаталда гӀараб мацӀ лъаларев ва гьединанго гӀелмуялъул бичӀчӀи гьечӀев, гӀамияв, гӀадияв чиясе кутакаласан баянаб бичӀчӀулеб куцалдасан. Ал-Имаму Гъазалияс хъвалелдасан ккола ал-жумлату ас-садисату, анлъабилеб жумла, ал-вукъуфу ва ма къаблагьу, ГӀарафа мегӀералда чӀей ва гьединго гьелда цере гьарулел жалги. Ин кана ал-хӀажжу явма ГӀарафа, дов хӀажичи жив ватани, ГӀарафа къуялъ, интагьа ила ГӀарафаталде жив щун, ай васала. ГӀарафа нилъеда лъала гьеб къу ичӀабилеб къуялъ жиб букӀулеблъи, фала ятафаррагъу ли тӀавафил къудум, тӀавафул къудум гьабизе абун жив лъугьинарила. Мисалалъе босани, КамАЗги бачун чи щулев яги автобусалда кватӀун щулев, гӀемерисезул цо-цоязул визаби кватӀун рачӀулел рукӀарал киниги цебе, самолеталда гуреб, щулев вуго дове ГӀарафа къуялъ. Жив инарила тӀавафу къудум гьабизе, гьединго Маккаялде жаниве лъугьине ва духули Макка къаблал вукъуф, ГӀарафа мегӀералда чӀезегӀан, цинги жив Маккаялде жаниве лъугьинеги инаро, амма цевехун щварав чи вугонани, гьесие суннатал ругел. Ва иза васала къабла залика би аямин, жив щведал гьелдаса цеве, цо чанго къуяба цеве, ва тӀафа тӀавафул къудумги гъос гьабунани, вачӀиялъул, приветствиялъул тӀаваф, фаямкусу мухӀриман илал явми сабигӀ, анкьабилеб къуялде щвезегӀан гъов мухӀримлъун жив вукӀина, мухӀримлъун, ай хӀеж бухьаравлъун гьев ккола, ифрадалдалъун жинца хӀеж бухьарав чи вугони гуриша, ифрад, цинги микъаталасан хӀеж бухьун вугев чи, амма таматтугӀ бугони, нилъеда лъала гъов чияс цинги гӀумраги гьабун жинца, цинги ретӀел ретӀизе бегьулеблъи, нилъеца нужее цебехун баян гьабунана. Фаямкусу мухӀриман илал явми сабигӀ, анкьабилеб къуялде щвезегӀан, мин ЗилхӀиджа, ЗилхӀиджаялдасан, фаяхтӀубул имам би Макката хутӀбатан багӀда зугьр гӀиндал КагӀба. Имамас хутӀба абула къаде гӀужалъ, ай къаде цинги какги бан хадуб КагӀбаялда аскӀоб. Ва яъмуру наса бил истигӀдади илал хуруджи илал Мина, имамасги амру гьабула метерисала, анкьабилелъ гьабулеб ккола хутӀба, метерисала Минаялде ине къачӀаялдалъун. Явма тарвия, тарвиялъул къуялъ. Тарвия ккола ЗилхӀиджаялъул микьабилеб къо, щайин абураб тарвия абун, гьеб букӀиналъул рава, рави, ай къечхьвай варанаби гьекъезарулан доб къуялъ цеве букьа-букьараб бакӀалда лъим гьечӀого букӀиналъ, цинги хадубехун варани хӀажалъичӀого букӀиналъ лъим гьекъеялде. والمبيت بها, гьединанго сурду ручӀиялдалъунги Минаялда, والغدو منها إلى عرفات, Минаялдаса хадув ГӀарафаталде иналдалъунги, لإقامة فرض الوقوف, фаризаяб вукъуф гьабиялъе, بعد زوال الشمس, бакъ завалалде щун хадуб. Завалалдаса цебе рикӀкӀуларо, завалалдаса хадув чи вукӀине ккола ГӀарафаялда, ГӀарафаялда чӀаравлъун гъосие цинги хал гьаби, цинги букӀизе кканани. إذ وقت الوقوف من الزوال إلى طلوع الفجر الصادق من يوم النحر. Дов вукъуф ГӀарафа мегӀералда чӀулев заман бугила, завалалдаса битӀун къаде гӀущваралдаса къурбан хъулев къуялъул радалисала الفجر الصادق, ай как ахӀулеб гӀужалде щвезегӀан. Как ахӀулеб гӀужалде щвезегӀан гъов чи ГӀарафаялде щвечӀунани, какги ахӀанани, гьев чи ккола жиндасан хӀеж бурчӀарав чи, ще, цинги العرفة, ГӀарафа хӀеж бугин абул. ХӀеж щула чиясе ГӀарафа щванани, щвечӀунани гӀумралъун гъос гъо тӀубазабил. فينبغي, рекъула, أن يخرج إلى منى, Минаялде вахъизе, ملبيا, лаббайкги бачулаго. ويستحب له المشي من مكة إلى المناسك, гъосие сунналъула Маккаялдасан жив вилълъун лъелго ине, إلى المناسك, хӀеж гьабулеб бакӀалде, ай Минаялде, ГӀарафаялде, Муздалифаталде гьеб куцалъ, إلى انقضاء الحج إن قدر, хӀал кӀулеб бугони гъосда хӀеж тӀубазабизе гъодинан лъелгун. والمشي من مسجد إبراهيم إلى الموقف أفضل وآكد, лъелго ила. Масжидул Ибрагьималдасан إلى الموقف, ай ГӀарафаялде, أفضل, гьеб хирияб буго, وآكد, ай цӀакъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас тӀадчӀи гьабурабги буго. Гьебги гьениб бугеб масжид кколеб ГӀарафаялде щвечӀого. فإذا انتهى إلى منى, Минаялде жив щведал, قال, жинца абила: اللهم هذا منى, гьаб бугила Мина, فامنن علي, дуца жинда цӀоб лъе, بما مننت على أوليائك وأهل طاعتك, дуца цӀоб лъурав киниги дур вализабазда ва гьединанго وأهل طاعتك, дур тӀагӀаталъул агьлуялдаги, ай дуе гӀибадат гьабулел чагӀаздагинав. Гьелъ вализаби على أوليائك, дугӀаялда рехсарал руго. Аварагасул хӀадис бугев вуго, вали щивин абунани, أوليائك абун нужее лъазе къварагӀанани, гьев чи ккола жив истикъамаялда чӀарав чи, عنوان الولي الاستقامة, Ибну ГӀатӀаиллагь ал-Искандарияс хъвавухъе, валиясул гӀаламат кколила истикъама, шаргӀалъул хӀудудазда жив чӀе. Караматаздалъун авлияалги рукӀуларо, гьебги лъазе ккола. Жакъа гӀадамазе къварагӀула цо чи вуржанила, цояс къункъраби лъугьинарунила пурчӀинадул, пурчӀинадул хӀарпал лъугьинарунила, долъул хинкӀал лъугьинарунин абун, къварагӀула чанги гьесде дов чи устарги валиги вукӀиз, гьедин вукӀуларо. Ще, нужее гьелъул хӀужжа щибин абунани, Ибн ГӀатӀаиллагь ал-Искандариясул ХӀикам ккола, жив чӀахӀиял шайихзаби вализабасан вукӀарав Абул ХӀасан ГӀали аш-Шазилиясул мазун Абул ГӀаббасил Мурсияс жиндие изну кьун хадубехун жив тарав, гӀалимзабазул иттифакъ жинда тӀад ккарав жив шайихзабасан вализабасан вукӀиналдалъун, гьесул ХӀикам ккола, ربما رزق الكرامة, цин-цин карамат чиясе кьезе бегьулила Аллагьас, من لم تكمل له الاستقامة, истикъама тӀувачӀев чиясе лъималазе кампит кьулев киниги гъо руссизе бичӀчӀулев гури, гьебги лъазе ккола. Гьелъ абула, التفقه في الدين-алъулъ бичӀчӀийин абун. Гьелъ абичӀо хӀифз гьави. Гьелъ абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين». Аллагьасе бокьанани жиндир лагъасе лъикӀлъи гьабизе, Аллагьас гьесие диналъулъ бичӀчӀи кьулин абун. Гьеб нилъее лъазе къваригӀараб жо. وليمكث هذه الليلة, гьаб сордоя жив чӀела بمنى, Минаялда. وهو, гьебги, مبيت منزل لا يتعلق به النسك. Гьаб ккола микьабилеб къо. Цинги гьаб сордо абуралдаса мурад ккола явму тарвия, тарвиялъул къоялъ къасе Минаялда вукӀина. لا يتعلق به النسك, ай гьелда нусук хурхуларила, ай гьеб бугила чияс гьабизе лъикӀаб жо, амма цинги кӀудияб, цинги жинда жиб тун абун гӀакӀа тӀаде кколар. فإذا أصبح يوم عرفة, цинги ГӀарафа къоялъ радалисала, صلى الصبح, Минаялда гъос субхӀ рогьалил как бала. فإذا طلعت الشمس على ثبير, гьеб ккола Маккаялдаги Минаялдаги гьоркьоб бугеб мегӀер, дубе тӀаде бакъ баккидал, цинги سار, жив ина, إلى عرفات, ГӀарафаталде жив ина. ويقول, жинцаги абила дуве улаго: اللهم اجعلها خير غدوة, БетӀергьан, дуца гьабейила гьеб, ав жиндир улев гьаб радал гӀужалъ бищунго лъикӀал рогьалил гӀужазул лъикӀаллъун, غدوتها, цинги къатӀу, وأقربها من رضوانك, дуца гьебги гьабе мун разилъиялде дун гӀагар гьавулевлъун, وأبعدها من سخطك, дур ццин бахъиялдасан дун цӀикӀкӀун рикӀкӀад гьавулевлъунги. اللهم إليك, БетӀергьан, дуде буго, وإياك اعتمدت, дуде буго жинца цин мучӀай гьабулевги. ووجهك أردت, ай дур зат мун вугила жиндие вукьарав. فاجعلني, дуца дунги гьаве, ممن تباهي به اليوم, اليوم, жакъа къоялъ цинги ха мун жиндалъун чӀухӀулел гӀадамасан. ممن هو خير مني وأفضل, ай жиндасаги лъикӀав, жиндасаги хирияв, мун жиндалъун чӀухӀулел гӀадамасан дуца живги гьезда гьоркьосан гьавейила. Гьаб кинабниги жо чиясе хӀасуллъизе кканани ихлас къварагӀулах, إنما الأعمال بالنيات гурищ гьаб бугеб? Масалан, цо чияс хӀежалъул хиралъалаби рицула, гьабила, добила, гъобинавун кинахун бугониги, ният цӀакъаб жо буго, ният рекӀелъ букӀулеб жоги буго, ракӀбацӀцӀалъиялъул къадаралъ букӀула цинги гъов чиясул нияталъул качество, качество. Количество гуро, гьаб заман буго ниятазул количествоби ругеб, качество дагьаб заман. فإذا أتى عرفات, ГӀарафаялде жив вачӀидал, فليضرب خبأه بالنمرة. Цинги ГӀарафаялда дандбитӀун бугеб кӀкӀал бугилеб. Ай чадиргӀан жо خبأه بالنمرة. قريبا من المسجد, масжидалдасан гӀагарида. فثم ضرب رسول الله صلى الله عليه وسلم قبته, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндир чадир гьениб чӀвана. Ва намра абулебгийила гьеб, هي ببطن عرنة, ببطن عرنة абулеб бакӀалда бугила. Цинги دون الموقف, ГӀарафаялде щвечӀого, ودون عرفات, ГӀарафа мегӀералдеги, ГӀарафаялъул чӀулеб бакӀалдеги щвечӀого. وليغتسل للوقوف, гьеб бакӀалда чӀезеги чӀун, намира абулеб бакӀалда жив чурделила ГӀарафаялда чӀеялъе. فإذا زالت الشمس, бакъ тӀаса индал, خطب الإمام خطبة وجيزة, къукъаб хутӀба абила имамас. وقعد, гӀодовги чӀела, وأخذ المؤذن في الأذان, муаззин лъугьина как ахӀизе. والإمام في الخطبة الثانية, имамги вукӀун вугеб хӀалалъ кӀиабилеб хутӀбаялъулъ. ووصل الإقامة بالأذان, гьединго къаматги как ахӀиялда хурхун абила. وفرغ الإمام مع إتمام إقامة المؤذن, цинги имамги жив лъугӀила дов муаззинас къамат тӀубазабигун цадахъ, къагӀи тӀахабулеб. ثم جمع بين الظهر والعصر, цинги къадеги бакъани как данде бусун бала, بأذان وإقامتين, как ахӀиялдалъунги кӀиго къаматалалъунги, кӀиго къамат цо къаде, цо бакъаниялъ. Цинги, وقصر الصلاة, как къукъги абила, ункъ-ункъ бачӀу кӀи-кӀи бан. وراح إلى الموقف, живги ина, ажалги ина цинги ГӀарафа мегӀералде. وليقف بعرفة, ГӀарафаялда жив чӀела, къалъудаса хадув чӀезе лъугьавги цинги хабихьизавура. ولا يقفن في وادي عرنة абулеб кӀкӀалахъ гъов чӀеларила. Щегурелъидал ГӀарафаялъул территориялде жаниве ккезе ккол. Жакъа къуялъ дуба ГӀарафаялдаса къватӀирги чӀула цо-цоял, гӀадамал цӀикӀкӀунинан, кӀванагӀан жанире ине ккола, бичӀчӀулев гури. ГӀадамазе доб гӀулан, гӀулевлъун Аллагьас доб гьабунги буго, чӀахӀи-чӀахӀиял резиденциябиги, чӀахӀи-чӀахӀиял хъулбиги гъураран рукӀичӀани. Гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколев жо. Аллагьас гӀатӀид гьавураб жо нилъецаго къазабуна. Цинги доб рикӀкӀадаса бачӀараб гӀамав халкъ, цо пуланав кӀиго гӀалимчияс изну кьунинги абун, дуре кӀкӀалабахъе ГӀарафа бахун къватӀирехун чӀезари битӀун букӀулеби? БукӀулар. Доб заруралъун букӀула нилъеца дура ккечӀелщинал жал гьарун гьечӀунани, ккечӀелщинал жалха. КкечӀелщинал жалги гьарун, къварагӀичӀелщинал условиябиги цо хасал гӀадамазе гӀуцӀун, доб къварид гьабураб махалъ гӀайиб лъида букӀулеб? Я, гӀайиб нилъеда букӀула. Нилъеда щивгай гӀадамаздахъ. Гьеб нилъеда лъазе кколев, жел кӀванагӀану жанира, ГӀарафаялде жанир. فمن وقف في صدر المسجد لم يحصل له الوقوف. Гьанже гъо Масжиду Ибрагьималъул кӀалалда чӀарав чиясеги вукъуф хӀасуллъуларила, гъо масжидалъул бащдаб рахъ бугила киб? Бащдаб рахъ бугила гъолъул, ГӀарафаялда бащдаб рахъ бугила, ГӀарафа бахун къватӀибехун. ويتميز مكان عرفة من المسجد بصخرات كبار. Масжидалда жаниб ГӀарафаялъул рахъ батӀалъулила, батӀа бахъизе кӀулила чӀехӀе-чӀехӀиял ганчӀаздалъун. والأولى, рекъараб, أن يقف عند الصخرات بقرب الإمام, имамасда аскӀовехун гӀагарида чӀезе рекъарабу, مستقبل القبلة, къиблаялдехун вуссун, وليكثر من أنواع التحميد, жинца гӀемерги гьабе тахӀмидалъул анвагӀаздасан. Наниб ГӀарафаялда, цинги хатӀувараб къуя чӀезе гьечӀониги, гӀемер замане чӀезе гьечӀониги, цохӀо ани-гӀаниги, гьаниб цо дагьаб гӀатӀилъи бу. Амма Минаялда лъабго сордо балеб махалъ, нилъер мазгьабалда Минаялда жанив гьечӀунани, Минаялдаса къватӀив чи вугун гӀакӀа ккола, ккеларищха? Гьеб буго цо дагьаб Минаялъул масъала захӀматаб. والأولى, рекъарабила, أن يقف عند الصخرات بقرب الإمام مستقبل القبلة, къиблаялдехунги вуссун, имамасдехун гӀагарлъуда чӀе, гьеб буго рекъараб. وليكثر من أنواع التحميد, тахӀмидалъул анвагӀаздасан жинца гӀемерги гьабил. ГӀарафаялда гьедин вукӀизе ккола чи. Дувавилълъун, вараниялда аскӀучӀун сурат бахъун, гъовилълъун, цӀеда аскӀучӀун сурат бахъун, дувахунвилълъун, дагӀнида аскӀучӀун сурат бахъун, гъовехунвилълъун кванан, цинги ха, доб кинаниги, дува шалбуздагалда, доцо къамуги гӀадинан веги вахъун вукӀизе рекъулеви? Я, бегьуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо кир нилъ ругел абун. ДугӀаялда, алхӀамалда вукӀизе ккола ще, хадувехун я щвела гъува, я щвеларо, я вукӀина гъува, я вукӀинаро, гьеб рахъа цӀакъ цӀодорлъи гьабизе ккола. ТасбихӀги тагьлилги, والثناء على الله تعالى, Аллагьасе рецц гьаби, والدعاء والتوبة, гьединго дугӀаги, من أنواع التحميد والثناء والدعاء والتوبة абун гӀатӀф гьаби ругел руг. ولا يصوم في هذا اليوم, гьаб къуялъ хӀажичияс кӀал кквеларо, ليقوي على المواظبة, гъоб тагьлилалдаги, тасбихӀалдаги, тахӀмидалдаги, санаалдаги жиндир цинги хӀал кӀвезе букӀизе, къаркъала цинги загӀипавлъун жив гьечӀого вукӀине гъов къуялъ хӀажичиясе суннатаб гьечӀо кӀал кквезе, амма хӀажичи гурев хӀеж бухьичӀесе суннатаблъун рикӀкӀул. ولا ينبغي рекъоларо أن ينفصل من طرف عرفة إلا بعد الغروب. ГӀарафаялъул рахъалдасан ватӀалъизе рекъоларо бакъ тӀерхьун хадуб гуруг. ليجمع بين الليل والنهار, сордо-къуялда гьоркьоб данделъи гьабуравлъун жив вукӀиз. في عرفة, ГӀарафаялда. وإن أمكنه الوقوف ساعة من يوم الثامن, сагӀаталъ гъосие чӀезе гъува рес щванани, عند إمكان الغلط في الهلال, муцӀалъулъ гъалатлъиялдаха рес бугунани, فهو الحزم, гьеб чӀван къотӀараб бугил, гьаб цӀакъ рагӀи буго, бичӀчӀун щведа. Цинги ИхӀяалда бу, فهو الحزم, гьеб мухӀканлъи бугила, وبه, гьелдалъун الأمن, бужилъиги буго, من الفوات, бурчӀиялдасан. Хасго жакъасеб къуя цо-цо, цинги батӀа-батӀияхъа датаби чӀезарулел ругунани, гъомаха лъикӀаб бугила, гурищха, цо сагӀаталъ бугониги рес щванани, Минаялда вугев къуялъ ГӀарафаялда чӀезе, гъодин чӀараб лъикӀаб бугила, случай чевойилан, гурищха, щиб кканиги мухӀканлъи абун, щиб кканиги мухӀканлъи абун, гьаб кутакаласан цӀакъ рагӀи буго. Гьединан букӀула диналъул кӀвар бугел чагӀазул гьиммат, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. БичӀчӀана гури, وإن أمكنه الوقوف ساعة, дагьаб заманиялъ бугониги, من يوم الثامن, микьабилеб къуялъ, عند إمكان الغلط في الهلال, муцӀалъулъ гъалат ккезе рес бегьиялда аскӀоб, فهو الحزم, гьеб мухӀканлъи буго. ИхӀяалда тӀаде жубазабулев, وبه الأمن من الفوات, бурчӀиялдасан гьелъулъ бужилъиги бугила. Щегурелъидал цо къуя цеве дове щван дур хулев гьечӀевлъидалха, гьеб мухӀканлъи гьабизе кколеб, хасго жакъа заманиялъ бокьо-бокьохъе датаби чӀезарулеб махалъ, бужилъи гьечӀеб куцалъ. ومن فاته الوقوف, щив чи вугони жиндасан вукъуф бурчӀунила ГӀарафаялда чӀей, حتى طلع الفجر, цинги фажр хъахӀлъи баккана, يوم النحر, къурбан хъулеб къуялъул, гӀидалъул къуялъул, فقد فاته الحج, цинги хӀеж бурчӀарав чи кколев, فعليه أن يتحلل عن إحرامه بأعمال العمرة, гьесда тӀадаб бу хӀеж бичизе гӀумраялъул гӀамалал жинца гьарун, ثم يريق دما لأجل الفوات, жинца чинги гӀакӀаги кьезе, ай ядлъе жоги хъвезе хӀеж бурчӀиялъул, ثم يقضي, цинги жинца тӀасияб суналъ бецӀила гъоб. Гьеб лъазе кколеб жо. وليكن أهم أشغاله في هذا اليوم, гьаб ГӀарафа къуялъ бищун кӀвар бугеб жо щиб букӀине чиясул? الدعاء, дугӀа. فإنه ترجى الإجابة, хьул бугила гьеб Аллагьас къабул гьабиялде, في هذا الجمع, гьаб цӀикӀкӀараб халкъалда гьоркьоб. وهذا اليوم، في هذا الجمع وهذا اليوم, гьаб къуялъулъги, гьаб къадар гӀадамаздаги гьоркьоб, وهذه البقعة, гьаб ракьул кесекалъулъги, ай лъабго хиралъи букӀиялъе гьавлелъулъ, гӀемерал чи рачӀиги. Гьединанго гъоб къу хирияб букӀиги, ракь хирияб букӀиги. Нилъеда бихьула, хӀакъикъаталда гъуре чанго батӀа-батӀиял чи рачӀулел. Чанго, рикӀкӀадасан, язихъал, мискинал чанго чи рачӀулелъи, ракӀ бекарал, Аллагьасде хурунсун хӀелулел, гӀудулел, ще, хӀакъикъаталда цинги гъозул дугӀагун данчӀван Аллагьас нилъер дугӀаги къабул гьабизе бегьула. Гурищ бугеб? Гъов заман чияс гӀадада биччаларо, амма гьениб заман гӀадада хвезабулищин абунани, букьухъе хвезавул, букьухъе. ХӀакъикъаталда хӀеж ккола умматалъе бугеб дару, жагьилаб уммат гӀалимаб лъугьинеги, гьединго рухӀияб къувалъиялъеги бугеб, нилъер гъоб хӀежго сверун жакъасеб къуялъ, пришёл, ушёл, бичана, бусана, гьабуна абураб магӀнах. Нуца халабе, хӀеж биччараб къуялдаса нахъе нилъ диналъул рахъа цере тӀечӀо, дуниялалъул рахъалъ гурого. ХӀежалде аравщинав чи машгитахъе хьвадани, дарсазе хьвадани, нужеда лъали гьаниб машгитала бакӀ букӀуларелъи. Амма хӀежале байбихьана ине, дуниял тӀалаб гьабизе байбихьана чангияс, даран-базар гьабизе байбихьана чангияс, ай жиб хьун аварагас хӀадисазда бицухъе, азарго батӀаял наваялгун, цинги гъолъ нилъее жо кьелищха, кьелиле, кьоларелъидал. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда хӀежалде арав чияс гъолдасан пайда бусизе ккола, квешаб тун лъикӀалде жив вачӀун. ГьечӀунани дов МахӀмуд ГӀабдулхаликъовас абураб гӀадин ккола, мунагьал чураги жиндир, гьекъолев цояв ватун васда, мун хӀежале анищин абун вас гъосда, анин абун, мун хӀажи гуринха, мун гаджи вугин абун вас гъосда. Гьелъ гаджаби нам не нужны. Гурищха? Гаджабиха. Нилъер Къуръану хӀажизаби. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. فإنه ترجى الإجابة في هذا الجمع وهذا اليوم وهذه البقعة، وأولى الدعاء المأثور في يوم عرفة. ГӀарафа къуялъ бачӀараб дугӀа ккола аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, أن يقول, жинца аби: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت، وهو حي لا يموت، بيده الخير وهو على كل شيء قدير. Цинги, ла илагьа, лагълъи гьабизе ккун щивниги чи гьечӀо, аллагьзаби гьечӀо, иллаллагьу, цохӀо вати ТӀадегӀанав Аллагь гурого. Гьанив хӀарфул истисна. Цинги иллаллагьу абун. Гьанив ла цӀачӀуни цебе хун бугев аллагьзаби ругевго Аллагь хутӀизегӀан магӀна бачӀула, щай хӀарфул истисналъул магӀна ккола, нужеца цӀалухъе гӀарабский грамматикалда цебе хун бугеб гьечӀо абулеб жо буго абун лъугьинай, буго абулеб гьечӀо абун лъугьинай. Гурищ бугеб? Ла илагьа, аллагьзаби гьечӀо, иллаллагьу, цохӀо Аллагь гурого. Гурищха? Цинги, вахӀдагьу ла шарика лагьу, жив цугияв, жиндие гӀахьалчи гьечӀев. Лагьул мулк, гьев Аллагьасе буго кинабниги ханлъи, хӀакъикъаталда бугезе бух. Инсан ккола дун, дицайин абуниги бижулеб, гъветӀ хер гӀадинасев чи, цинги бижулев, хулев хер гӀадинан, живги вугев, гӀулев, вачӀулев, херлъулев, хулев. Гурищха? Чан гъветӀ хер хвечӀев, чан инсан хвечӀев. ЮхӀйи, лагьул мулк, гьев Аллагьасе буго ханлъи, ва лагьул хӀамд, гьев Аллагьасе буго реццги. Нилъеца цоцае абулеб реццги Аллагьасде ула. ЮхӀйи ва юмит, жинца чӀагоги гьарулев, ва юмиту, жинца хвезеги гьарулев. Ва гьува хӀайюн ла ямут, гьев ккола чӀагояв, нилъер гӀадинасев чӀаголъи гуреб, абадияб чӀаголъи, авал гьечӀеб чӀаголъи, цинги ахир жиндилъ хвел гьечӀеб чӀаголъи, абадияб. Цинги, ай, авал гьечӀеб абуралъул магӀна ккола, ай, цинги жив вукӀинчӀеб бакӀалдаса ватарав гурев, жиндир чӀаголъиялъе авал гьечӀев. Биядил хайр, жиндир хъатикь бугила, ай, жиндир хъатикь ккола, ай, жиндир кверщаликь. Цинги кинабниги лъикӀлъи, биядил хайр, ва гьува гӀала кулли шайин къадир, кинабниги жоялда хӀалкӀолев Аллагь. Ани биядил хайр абидал, кверщаликь, хъатикь абидал, магӀарул мацӀ батӀалъи гьечӀо, гӀараб мацӀ батӀалъи гьечӀо, гьелдаса мурад кколаро нилъер хъатал абураб магӀна. Гьебги лъазе ккола нилъед. Ще, кинабниги нилъее бугебщинаб сипаталъул гӀаксалда гьавизе ккола нилъеца БетӀергьан. БичӀчӀулеб гури? Нилъее бугебщинаб. Щегурелъидал махлукъ Халикъасдехун релълъенлъичӀого букӀиз. Гьанже абизе бегьила, Аллагьасдаги абула цинги гӀалимав абун, инсанасдаги абула гӀалимав, эбгищха битӀарабу? Аллагьасул гӀелму батӀиябу, нилъер гӀелму батӀиябу. Аллагьасул гӀелму буго хӀадисияб гуреб. Цинги ха, авалги ахирги гьечӀеб. Нилъер гӀелму буго букӀичӀеб, цинги хадуб первый классалъ арав, хадуб второй классалъ вахъарав, хадуб математика лъарав, хадуб физика лъарав, лъарав гӀадинан хер лъараб махалъ, кӀучезеги бугев, хвезеги бугев. Гурищха? Я, нилъер самодельный, парниковый, лъайги цугидаб жуги, Халикъ БетӀергьанасул лъаялдехун нилъеца буцце рекъули? Рекъулар. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъер рекӀеде кколебщинаб жоялъул гӀаксалда вуго БетӀергьан. Щай нилъер рекӀеде ккола, нилъ махлукъат букӀин халабун, цинги нилъ жинда рижанщинаб жо. Цинги гьелъ кӀванагӀан Аллагьасул пикру гьаби те буго. Гьеб тӀухьдузда хъвадулев щетӀе букьуйла, Аллагьасул пикраби гьаризе тӀамун гӀадамал къосизаризе. ЦохӀо нилъеца халабила Аллагьас бижараб махлукъаталъул, гъуд гӀучӀ батуларо сания гьечӀого, гӀалам батун лъала дида дир Халикъ. Гури вугеб? Цинги гьеб бу, нилъеда лъала цо пулана завод букӀизе кколелъи гъуд гӀучӀ машин гьабизе кканани. Амма кинадав заводалъул ворота кигӀан бугеб, гӀеблъи кигӀан бугеб, бурхалъи кин бугеб, цинги жанибе нух кинаб бугеб, автоматика ишещин нилъеда тӀалабулеб бугили? Я, нилъее лъала дов букӀ. Гьеб кӀучезе рекъолар. اللهم اجعل في قلبي نورا, БетӀергьан, дуца дир рекӀелъ нур гьабейила. وفي سمعي نورا, жиндир гӀундулъги нур гьабе. وفي بصري نورا, берзулъги нур гьабе. Щани нур абура, ще нуралъ бихьула жо чиясда бичӀчӀулев гури? Я. Гьелъ гьаниб нур ккола магӀнавияб нур, магӀнавияб нур. Инсан жив вукӀине, жинда хӀакъаб хӀакъалъунги бихьулевлъун, батӀулаб батӀулалъунги бихьулевлъун. Гьелъ абуна ал-Имаму Маликица, Ибну МасгӀудица цогидаз: «ليس العلم بكثرة الرواية», гӀелму гьечӀила риваятал гӀемер риччаялъ, عن فلان، عن فلان، عن فلان, СахӀихӀ Бухари рекӀехъе лъазабуна, Муслим рекӀехъе лъазабуна, عن، عن. Къуръан рекӀехъе лъазабуна, гъолъги хӀакъ кьоларо чиясе, ще кьолареб, ще гурелъул Умму Кулсум абун кучӀухъан йикӀан Египеталда, цинги жий йикӀарай, цинги долъ кечӀ ахӀулеб махалъ, гӀарабал рукӀуна гьаглъун, долда рекӀехъе лъалан Къуръан. БичӀчӀулеб буго нужеда? РекӀехъеха. Амма нур букӀараб анани, долъ гӀурччуги абун кечӀ ахӀиланде, ахӀизе букӀаниле? БукӀичӀо. Гьелъ нур лъикӀаб жив жоялда жаниб, гьеле абула баракатан, нуралъул къадаралъ букӀула баракат. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري, БетӀергьан, дуца дир ракӀ гӀатӀидабе, керен гӀатӀидабе, ويسر لي أمري, дуца дие амру ишги бигьа гьабейилан. الجملة السابعة, анкьабилеб жумла, في بقية أعمال الحج, хӀежалъул гьарулел гӀамалазулъ буго, بعد الوقوف, ГӀарафа къуялдаса хадуб, цинги من المبيت, мабиталасанги, сардал ручӀияласанги, Муздалифатала ва гьединго Минаялда, والرمي, чӀимих рехиялдасанги, والنحر, къурбан хъвеялдасанги, والحلق, кӀкӀваялдасанги, ай рас тӀасайнаби, والطواف, тӀавафалдасанги жив вугев. Ай гьеб кинабго бицизе гьаниб ал-Имаму Гъазалияс цинги الجملة السابعة-алда. ثم يجمع بين المغرب والعشاء بمزدلفة. Муздалифаталда нилъеца бицухъе, цинги маркӀачӀуги бугули как данде бусила, цинги жинца гъоб базе Муздалифатала, ай ГӀарафаласа улаго гъос гъоб гьабизе вугев. في وقت العشاء قاصرا لهما, къукъ гьабун. Гьаниб маркӀачӀул как къукъ гьабуларо бугули гурони, ункъо ракагӀаталъул гурони как къукъ гьабуларо. Цо чиясда ккезе бегьула рогьалил какги къукъ гьабулебилан цо ракагӀат бан, яги маркӀачӀул какги къукъ гьабулебин цо бан. Ункъо ракагӀаталъул как гурони къукъ гьабуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. بأذان وإقامتين, как ахӀиялдалъунги кӀиго къаматалалъунгиха, маркӀачӀул какиеги бугули какиеги, гьебги лъазе ккеларищха? ليس بينهما نافلة. Гъоб кӀиялда гьоркьоб суннат гьечӀогоха, суннат гьораларо ще, кӀиялъулго связь букӀизе кколелъа рекӀун. ولكن киниги يجمع نافلة المغرب والعشاء. Цинги жинца данде гьабила маркӀачӀулги гӀишалъулги, гьединго витруги хъвадулев, أي يؤدي نافلة المغرب والعشاء والوتر, хадур киналго рала гъосулха. نافلة المغرب والعشاء والوتر بعد الفريضتين, фаризаяб кӀиябго как бан хадуб. ويبدأ بنافلة المغرب, маркӀачӀуялъул суннаталасан байги бихьила хадур ралагох, цин маркӀачӀуги боголил какги бан хадуб, хадубана маркӀачӀул суннатал, хадубана боголил суннатал, хадубана витру. Гурищха? Гьебги лъазе ккол. Ва гьанибго бицун толев Фатавал Хъвартихьунин хъварав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица, кьухъа Султан МухӀаммадихъе, Аллагь жодор даража тӀадегӀан гьабеги, хъвараб кагъат бихьун буго нижед. Рузман какги, къаде какги цадахъ рекӀун байдал, хадубехун къаде какда хадуб суннат рузманалда хадубиланищ балеб яги къаде какда хадубиланщинаб? Яни кьухъа Султан МухӀаммадица хъвалев вукӀана, хадуб балеб суннат къаде какил суннат абун балин абун, ай рузманалда хадуб абун гьечӀого. Цинги гъодинан улавги чи, бичӀчӀулеб нужеда, ГӀарафаялдаса Муздалифаталде улавги, Муздалифаталдаса Минаялде улавги, гурищха, довине ккола гӀодов виччан, загӀипав чиясе жинца зарал гьабичӀого. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисалда рехсухъе: «اتقوا الله», нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, «وسيروا سيرا جميلا», нуж берцинаб куцалъ рилълъинеги рилълъе, «لا تطئوا ضعيفا», загӀипав чи мерхьугейила, «ولا تؤذوا مسلما», бусурбанчиясе заралги гьабуге. Исламалъул ццелго ккола чи чиясе зарал гьабулевлъун вукӀунгутӀи. Гьелда абула рахӀма, гурхӀел гурищ абулеб? «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين», жинца мун витӀичӀила, авараг, халкъалъе рахӀматлъун гурого, дуниял гӀаламалъе. Гьеб жакъа нилъеца цоял-цояз мерхьулелги ругонани, рухулелги ругонани, бахъулелги бугонани, нилъер аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун релълъенлъи букӀуйиле? Кидавцин букӀулар. Гьелъ авараг вукьулин дагӀба базе, букьарас бала дагӀба, амма доб дагӀба хӀакъ гьабизе кколах. Цо чияс къасе къад чӀечӀого абулеб буго, дие патиа йокьула, патиа йокьула. Гурищха? Патиа йокьула, патиа йокьула. Я день рождения бачӀулев гьечӀо алъие роза, я микьал марталъ бачӀулев гьечӀо алъие роза, жиги-жуги, цинги гьа цо щиб букӀаниги ушкӀиланги абулеб гьечӀо, гъоб рукьуда щибил абулеб. Фальшивый любовь абула гури бугеб. Гьелъ жакъа къо буго гӀемераб фальшивый любовь, рукьи фальшивый бугеб заман. Патиадехун батӀалъи гьечӀо, аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун батӀалъи гьечӀо. Гьелъ рукьи хӀакъ гьабизе ккола чияс, гурищ бугеб? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. «ومن خرج منها», Муздалифаталасан щив чи вахъанигийила. Муздалифаталасан, «في النصف الأول», авалаб бащалъиялъулъ, «من الليل», сардидасан, «ولم يبت», сордоги гъос гъуба ручӀичӀунани, «وخرج منها في النصف الأول ولم يبت، فعليه دم», гьев чиясда тӀад бугила би, гӀакӀа кьезе ккола. «وإحياء هذه الليلة الشريفة من محاسن القربات», гьаб сордо ручӀи, ай чӀаго гьаби, Муздалифатала, цинги гьеб бугила, цинги гьаб хирияб сордоялъулъ Аллагьасде гӀагарлъулел берцинал жаласан жиб рикӀкӀулеб, «مهما قدر عليه», гъосул гъолда хӀал кӀваравгӀан заманалъ. ХӀал кӀварагӀан заманалъ. Ва гьаниб цоги абизе букӀаралдасан ккола. Гъов чи улаго лъелго улев вукӀа, рекӀун улев вукӀа, гъов рекӀун улевги машина бачулаго хехлъизе бегьулар, щайин абунани, букӀарав чиясе зарал ккезе бегьула, хасго цӀунцӀраби гӀадин дуба халкъ бугеб заманалъ. ГӀемер чи машинада гъоркье ккун хула, цогидав хула, доб бакӀалда цӀакъ осторожно рукӀине ккола шофёрзабиги. Гьединго цинги рекӀун улел, чуда рукӀа, вараниялда рукӀа, букьараб жоялда рекӀун улел рукӀа, нилъедасан чияе зарал ккеялдасан цӀунун рукӀизе ккола. ثم مهما انتصف الليل يأخذ في التأهب للرحيل. Гьанже сордо бакьулъе щведал, жив къачӀала къукъиялъе киве, жив дувасан жив ине вукӀине Минаялде. للرحيل ويتزود الحصى, жинца чӀинхалги къачӀала, منها, Муздалифаталасан, ففيها, гьелъулъ, أحجار رخوة, гьелъулъ ругила ганчӀал цо къвакӀарал гурелха. Гъол ганчӀалги русулеб маха зар-зар гӀадинасеб жалги русиларо гъол. Гъол чӀехӀе-чӀехӀе лехги шартӀ гуро вугев. Гъоб нилъеда амру гьабураб амру тӀубаялъе цинги гӀисинал жал рукӀани гӀолеб жо. ЦӀакъ гӀисинал гурел, цӀакъ чӀехӀели гурел. Цинги щиб гъала абулеб? Цин горохалда цо кӀудияб чӀегӀергьул гьечӀищха, чӀегӀергьуласда цо кӀудияб. Цо килищалъул цебеса анмул гӀадинасеб цо гӀисинал, гьединал рукӀани гӀолеб жо буго. فليأخذ منها 70 حصاة, 70 чӀимих, فإنه, гьебила, قدر الحاجة, гьеб бугила хӀажаталъул къадар. ولا بأس بأن يستظهر بزيادة, бегьунгутӀи гьечӀо цо дагьал цӀикӀкӀунги русизе. Щай гӀодор руртаниги, жо гьаруниги, чӀинхал рукӀизе гъосие запасалъех. وليكن الحصى صغيرا, гъол гӀисинал рукӀиги ру чӀехӀиял гьечӀого. Цебе цинги дол чӀинхал рехулеб бакӀалда гьал цӀиял дол гьаризегӀан, тезегӀан хьиталгицин рукӀулан дура речӀчӀунх. Гьеб ккола жагьиллъи, хьиталгицин. Хьитал речӀчӀизе кколеб жо гуро доб бугеб, цинги ха. Гуро цоги-цо речӀчӀизе кколеб жо гуро, таманча кьвазе кколеб жо гуро доб бугеб, доб нилъеда амру гьаби, тӀубазе бугеб жо лъугьан. ثم, цинги ила. ИхӀялда хъвалеб буго: وخفافا, тӀадал, بحيث يحتوي عليه أطراف البراجم. Гьадинан килщаз, кӀиябго килщица кквезе кӀолел чӀинхалха гӀисинал. Гьадинан гамачӀ кӀиго килщица кквелищха? Хъаталъ гурого. Гьаб кӀиго килщица ккун рехизе кӀолел. ثم, цинги, ليغلس بصلاة الصبح. Рогьалил какила гъос цинги жинца бала цо дагь бецӀго бугеб заманалъ. Гьеб ккола التغليس هو السير بالليل. Гъорлъ хъвадулев التغليس гьеб кколила цинги къасе чи вилълъи. Гьаниб ккола بصلاة الصبح ккола цӀакъ-цӀакъ хъахӀлъи тӀубитӀизегӀан чӀечӀого рогьалил как бай хъахӀлъи баккун хадуб. وليأخذ في السير, жив лъугьина гьанже иналъулъе. حتى إذا انتهى إلى المشعر الحرام абулеб бакӀалде щведал, гьеб ккола وهو آخر المزدلفة, Муздалифаталъул ахиралда бугеб бакӀ. فيقف, жив чӀела, ويدعو إلى الأسفار, доб хъахӀлъи тӀибитӀизегӀан жинца дугӀа гьабила. ويقول, жинцаги абила: اللهم بحق المشعر الحرام, БетӀалла, гьаб дур МашгӀарул ХӀарамалъул хӀурматалъе. Гьаниб би абулеб жо щиб жо кколеб? Би абулеб жо ккола гьаниб тавассулалъе бугеб жо гурищ бугеб? Я. اللهم, я дир Аллагь, بحق المشعر الحرام والبيت الحرام, КагӀба рукъалъе гӀологиха, гурищ, гьелъул хӀакъалъе гӀологи, والشهر الحرام, гьединго гьаб хирияб моцӀалъе гӀологи, والركن والمقامалъе гӀологи, بلغ روح محمد منا التحية والسلام, дуца щвезабейила, БетӀалла, МухӀаммад аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рухӀалде нижедасан тахӀият кӀудуавиги саламгинан, يا ذا الجلال والإكرام, я ТӀадегӀанав БетӀергьан. ثم يدفع منها قبل طلوع الشمس, бакъ баккизегӀан жив ина гъувасан, حتى ينتهي إلى موضع, бакӀалде щвезегӀан, يقال له وادي محصر абулеб бакӀалде. وادي المحصر. Гьеб кколеб бу موضع بين مكة وعرفة. ГӀарафаялдаги Маккаялдаги гьоркьоб бугеб бакӀ. قيل, гьес абулеб буго, гьеб бугила بين منى وعرفةялда гьоркьоб бугебгиха. Гьаниб хилаф. قيل, ана цинги, ай, мугӀтамадияб кколеб бу قيل гуреб, Маккаялдаги ГӀарафаялдаги гьоркьоб бугеб бакӀ кколеб бу Вади МухӀсир абун. يستحب, сунналъула, أن يحرك دابته, жив рекӀараб хӀайван жинца багъаризабиз, ай, билълъинабиз. حتى يقطع عرض الوادي, дов кӀкӀалал гӀеблъи жинца къутӀизе. وإن كان راجلا أسرع في المشي, лъелгуулев вугунани хехго вилълъина жив гъувасан. ثم إذا أصبح يوم النحر, къурбан хъулеб къуялъул радалисала гӀужалъулъ, хъахӀлъи баялъулъе жив лъугьиндал, خلط التلبية بالتكبير, лаббайк жубала такбиргун, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар абун. فينتهي إلى منى, цинги жив щвела Минаялде. ومواضع الجمرات, чӀинха рехулеб бакӀалдеги, وهي ثلاثة, гьеб лъабго буго. يتجاوز الأول والثاني, тӀуцебесеб кӀиабилелде рехиларо. فلا شغل له معهما, гьеб къуялъ гъосие гьеб авалаб кӀиабилелъулгун иш гьечӀо. فلا شغل لهما معهما يوم النحر, къурбан хъулеб къуялъ. حتى ينتهي إلى جمرة العقبة, ахирисеб лъабабилелде щун гуруго жинда Жамратул ГӀакъаба абулеб. Гъубе рехула гъос гъоб къуялъ, цохӀо гъаб бакӀал. وهي على يمين, гьеб бугила кванараб рахъала, مستقبل القبلة, къиблаялдехун вуссун, في الجادة, нухалъулъха. Нухда мун витӀунулаго. Цинги, والمرمى مرتفع, гъоб рехулеб жуги бурхалъуда бу, قليلا, цо дагьабгух. Гьанже дора жал гьаруну, гьаниб бицухъе доб гьечӀух. Дуре кьуял гьарун, гьаб гьабун, доб гьабун. Гьаб ккола ал-Имаму Гъазалияс 1000 сунат цебе букӀун бицулев вугев жо. في سفح الجبل, мегӀералъул цинги хатӀасияб рахъалда бугила. فيرمي جمرة العقبة, Жамратул ГӀакъабаялда рехила, بعد طلوع الشمس, бакъ баккун хадуб. قيد رمح, хучул къадаралъ, цинги жиб бурхун хадубги гъовха. ويستقبل القبلة, къиблаялдехунги вуссила. وإن استقبل الجمرة, доб чӀимих рехулел рахъалде вуссанани, فلا بأس, бегьунгутӀи гьечӀо, ويرمي سبع حصيات, жинцайила анкьго чӀимих рехила гъубе, رافعا يديه, жиндир кӀиябго кверги бурхун, ويكبر, жинца такбирги бачулаго. ويقول, жинцаги абила, مع كل حصاة, кинабниги чӀимихгун цадахъ: اللهم, я дир Аллагь, تصديقا لكتابك, дур тӀехь ритӀухъ гьабун, واتباعا لسنة نبيك, дур аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул суннаталдаги нахъвилълъун. فإذا رمى, жинца гьанже чӀимих рехидал, قطع التلبية, лаббайк къутӀизе тела гъос, والتكبير, такбирги кӀиябго жубанин абун бугебищха? Киса-кибего бачулеб ан гъос гъоб. КъутӀизе тела такбирги, إلا التكبير عقب فرائض الصلوات, жиб-жиб фаризаяб какда хадуб бачулеб такбирни хутӀизегӀан. Гъоб къуялде щвезегӀан, нухда улагоги, вачӀулагоги, вахъулагоги, кибго букӀула бачи гурищха? Я. Я буго. من ظهر يوم النحر. Ай, цинги гъоб къурбан хъулеб къуялъул къалъудасан байбихьун, إلى عقيب الصبح آخر أيام التشريق, аяму ташрикъазул ахирасеб цинги хъахӀлъи базегӀан цебехъ, إلى عقيب الصبح آخر أيام التشريق. Аяму ташрикъазул цинги ахирасеб къуялъул хъахӀлъиялде щвезегӀан бачулев вукӀинав. Аяму ташрикъал ккола гӀидалъул къуялда хадуб бачӀулеб лъабабго къо, лъабабго къо. КӀал кквезеги гъов заманиялъ хӀарамаб буго, кӀал кквезе, гӀидалъул къуялъго гӀадинан. ثم цинги ليذبح الهدي إن كان معه, гъосила гьадй, ай гъоб жинца хъвела гъосда цадахъ гъоб бугунани. والأولى рекъараб أن يذبح بنفسه, жинцаго хъве буго гъос гъоб, чияде тӀамун течӀо. Гьаб къурбаналъулги гӀажаибаб жо бу. Цо-цо видеобазда бихьизабухъе ютубалда, гьениб гьеб хъулеб куц бихьанани, ракӀ бухӀараб хӀал буго. Ккун гьадинан бахъунус рехун, бахъунус рехун, цо рагъул майданалда чи вугев киниг. ХӀакъикъаталда гъоб цинги мукъулухъ тӀаде ишкараб, гъуркье ишкараб, мухӀканлъи гьабиз ккеларищ жуялъул жан, ккеларищ гьабиз? Гьаб заман буго, бусурбабаз гьабулеб диналъулъ киса-кибего тасагьул бугеб заман. Нуца халабе хӀежалде арама хӀеж гьабиялъул тасагьул батула. РетӀа-къай букӀа, гьарулел цинги гъура гьарулел жалазулъ букӀа, как-кӀал букӀа, киналъулъго бичча-бихъанти гьабураб заман буго. Гьеб мехалъ гьеб заманиялъ кӀванагӀан чи жив вукӀине ккола, жинцаго жиндир гӀибадаталъе мухӀканлъи гьабулевлъун асде-досде тӀаде къан течӀого. БичӀчӀулеб гури? Асде-досде тӀаде къан течӀого. Гьеб цӀакъаб рагӀи буго Къурудаса ГӀабдулгъафурица абураб, рахӀимагьуллагьас, багълъухъа кӀудияс абулаанила, къуддиса сирругьу, цӀакъаб рагӀи гьечӀищинайилан. Диналъул усулазул сурат гӀун рукӀичӀого, гӀубудият тӀубазе тӀубараб гьиммат кӀвар кьейилан. ГӀубудият, гӀибадат абичӀ, гӀубудият, гӀибадаталда жаниб бугеб вкус, тӀагӀам. Жакъа бусурбабаз гьарулел гӀибадат гӀемерал руго, амма тӀагӀам бугеб дагь гурун гьечӀо. ТӀагӀам букӀине ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Валякъулъ, жинцаги абила: «Бисмиллагьи, валлагьу акбар. Аллагьумма, я дир Аллагь, минка, дудасан, ва бика, дудалъун, ай, алхӀифзу ва нигӀма дудасан бугила, ва бика, дудалъунги бугила, ай, къуват, ва лака, дуеги бугила гьабулеб кинабго гӀибадат, лагълъи, такъаббал минни, дуца дидасан къабул гьабе, кама такъаббалта мин халилика Ибрагьим гӀалайгьиссалам, Ибрагьим гӀалайгьиссаламасдасан дуца гьеб къабул гьабураб киниг». ХӀакъикъаталда, Ибрагьим гӀалайгьиссаламасдасан гьеб къабул гьабуна жинца кинабго Аллагьасе гӀоло гьабиялдалъун. Гурони вас хъвезе лъугьине рес букӀани, букӀичӀо. Нилъеда бихьула вас къусарав лъугьани чанги тухум кьибил эмен-эмен къусунул. Цинги чан гъосул хӀал бихьичӀеб гъов гъолде виччаларин абун. Цинги эме-эмера жалу. Элъ гъосул къабул гьабураб киниги дуца нижеги къабул гьабе. Ва талхӀияту билбаданати афдалу, варани хъве, гьеб хирияб бугила, суммал бакъара, цинги гӀака, сумма биша, цинги ятлъе жо. Ва шату афдалу мин мушаракати сабгӀатин, анкьго чигун гӀахьал гӀака, гьединго фи буднат, варани хъвеялдасаги щиб бугеб, ятлъе жо хъве гьеб хирияб бугила. Къала Расулуллагь саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абуна: «Хайрул улхӀияти алкабшул акърану». УлхӀияталъул лъиябила алкабшул акърану, лъурду ругеб куй бугила, хъулеб махаха, лъурду чӀахӀияб. «Валякул мингьу», гъолдасан кванай, «ва ин кана гьадю татӀаввугӀ», ва ин кана гьадю татӀаввугӀ бугунани, татӀаввугӀ суннатаб гьадюх, амма назру гьабураб бугунани, чияс гъолдасан щибго жо ккуне бегьулар. Назру гьабураб бугунани, бичӀчӀулеб гури, кинабго гъос бикьизе ккола, кинабго бикьизе ккола. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. «Ва ла юдахӀи бил жадгӀаалдалъунил». МегӀерги гӀинги къутӀаралдалъун жинца цинги щибабила къурбан хъвеларо. Гьединго гӀаржаги хъвадулев ал-Имаму Гъазалияс жиндир рекълъи баянаб гъобги гьабиларо. Вал гӀадба, гьединанго лълъар бекарабгийила. Вал жарба, хъирис бараб, ва шаркъа, гьединго гӀин хъвалхьараб, цинги тӀасияб рахъалдасан. Цинги вал харкъа кколеб буго, гьединанго гӀин хъвалхьараб кколеб цебесеб рахъалдасан. Ну, гьеб, цинги гьел жал хӀалтӀизарунгутӀи буго. Нилъер мазгьабалда кколагъовха. Ал-Имаму Гъазалиги ШафигӀияв вукӀи халабун, хӀанафияз абула лъабилъа цо бутӀа тӀаса инчӀеб бугони гӀиналъул, цинги гьеб бегьулин абун, гьеб бегьулин абун. Цинги гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Вани хъулеб махалъ лъикӀаб хъве буго, кӀараяб гьарзаяб хъве буго, диналъ гьабулеб жо гъодинаб букӀизе ккола. Ще, Аллагьасе гӀолойилан жоги абун, барахло белищха? Бевлар. Цо-цо мадрасабахъе бачӀула срок араб къайи, уциннат гьавураб тавар, хирияб багьаги чӀван лъусунги ва тукадабан бичун инчӀеб махалъ бачӀула мутагӀилзабазе чӀахӀи-чӀахӀиял бушлатал, халатал, Гурищха? Гьелъ Аллагьасул диналъ гьабулеб жо чияс букӀизе ккола лъикӀаб, дове щварама жиндиеги лъикӀаб гьабизе букӀанани, букӀананиха, нижер мазгьаб гьеб буго. Дарсал кӀула нижеда рекерунги цӀализе, нужее цӀаларал киниги цо-цояс мин илагьуна гьабун бегизеги, дарсги нижее букӀула къачӀараб, исламалъ гьабулеб хӀалтӀиги лъикӀаб, заман тӀад хваниги, гӀалимас гъодин гьабе, бечедас гъодин гьабе, жив-жив чияс жив-жив Аллагьас вихьизабураб жо кьараго гьабе исламалъе. ХӀалакъаласа хӀалакъа гъовги гьабун, албусурбаби щеха гьадин ругел абун нилъецаго, нилъедаго цӀехеялъул магӀна щиб букӀул. Гурищха, цояс хъизан-лъималазе учузаласа учузаб квенги кьун, лъагӀалица гьанги бихьизе течӀого гъол пакъирзабазда, гурищха, перги кьун хьихьизе хьихьун, хадур гъоз ачкаби рарамах абулев алдир лъимал хӀалакъал щеха ругелилан. ХӀалакълъиларо гури гъол кьара-кьара мух-мухги кьун кваназавун рукӀарани. Гури вуге? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ исламалъ гьабулеб жо букӀизе ккола лъикӀаб. Гьеб нижер мазгьаб. Нецаго гьабулебги букӀула лъикӀаб гьабизе, чияца гьабулебги букӀула щиб гьабизе? ЛъикӀаб гьабизе. Нужги гъодинал рунлъ. Чиясул иманалъул загӀиплъиялдасан ккола къадараб, цинги загӀипаб хулеб жо, цинги исламалъе гьабиха. Гьеб жо данде кколар. Мисалалъе босани, мисал ханеца нужеда бачулебги. Ва цо чи исламалъе гӀоло хвезе арамаха тарихалда жаниб. Исламалъе гӀоло хвезе арама. Нилъеда бихьана исламалъе гӀоло чан чи хвечӀев. Яри цогидал диналъул вацазда гурищ вугеб, хинаб рокъовги гӀодов кӀун тил чӀезабизегӀаги дов чиясе кӀвезе ккела, ккеларищха? Чангияз бицула ГӀабдулгъафур МухӀаммадицайила кӀаратӀасан улев вукӀун вугила рокъов гӀазуги мерхьулин. Дица доб бицитула позорлъун. Дос доб мерхьулеб махалъ кир рукӀарал цогидал диналъул вацал. Накале щвезан гӀазуги мерхьун дов кӀаратӀаса бахлъухъе улаго хадуй цӀан чӀужуги ячун. Кир рукӀарал бечедал чи, кир рукӀараб гӀарцул агьлу, гурищ вугеб? Гьединан жо бегьуларо, вацал. Бегьуларо. БичӀчӀулеб нужеда? Сон отделала бичӀчӀо щиб гурин гьавил. Дида гьал гӀадамазда лъецӀал лъаларо. РухӀ бахъулъги гъурущ, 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 гъурущилан хвезе ватила чанги. Аб отделалда букӀуна ток сункун фаркъун, ток сункун фаркъун гьаб жо. Чанги къо букӀуна ток гьечӀебги. АхӀун токалъул чиги. ТӀамуна гъоб гьабиз. Гъол лъималаз гъоб гьабулев кӀиго-къо заманалъ Аллагьасе гӀоло чӀобук. Гьанже гъоз абуна, гъоба бугил гьадинаб базар, карщ бугила гъобах. Карщ бугила гъоба жаниб букьарма киназего ток ине бевли. Гъура ккула цо-цо чӀахӀиял токабиги гъонух. Гьанже гъол чаз гъоб хӀалтӀи гьабулел лъимал, Аллагьасе гӀоло гьабулел, жив токадавгес тамун 2500 гъурущ тӀен гьав цо пуланав цо алат хисизе гьечӀони букьару метерго ток сун ккезе бевлин. 2500 гъурущ кьун гьечӀо. Я вацха, 2500 гъурущ щиб жо ккулев гьеб байтурман? Миллионищ вац гьеб ккулев? Отделаласа кьун анцӀазарго, нахъеги къовги кьела, гурищха? Къовги кьелаха. Гьанже кӀудияб токадавго чи 2500 щивас вукӀулев? Гьеб буцӀиги бусун хабалъейищ ав улев вугев? Уйле. Хабалъейищ ав улев вугев? Валлагь, дида гьаб Хасавюрталъ лъецӀал лъачӀо дида. Бечедаб шагьар буго, мискинаб. Гьал нухазухъги балагьун чурукал, нилъер яшавалъухъги балагьун лъала, хӀакъикъаталда нилъеда бугеб баракатги баракат гьечӀолъиги. Гьеб ккола диникълъи. БичӀчӀулеб гури? Я. Гьаниб квеш бихьизе ккараб щиб гьечӀо, гьецӀа бицун яхӀлъизе бицулеб жо гьецӀеб. ЯхӀлъизех. КӀанцӀунахъун щиб бугеб лохъвани забизе къварагӀараб? Щиб буго гьаниб бугеб жо? Щиб буго гьаниб гьанцӀат гьал лъималго цереха? БичӀчӀана, хъизамал ругел чи руго. Миллионерищ гьазир ругел, гьазухъа бусун, гьазул кассаялдаса бусун, гьардун бакӀарараб гъобги 10 гъурущ кьезе гьал тӀамичӀониги. Уйишли, бакъуца хулев бугеб шагьар? Бугива? Я. Гьадин ругун ракъуца хулал, чанги гӀурцӀун вакъарав вуго. ГӀоларуг. Аварагасул хӀадис бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гӀадамал лъимаде кӀал цӀураб месед букӀарани, цоги къас ккелан, цоги къас ккелан, гӀадамал лъимаду чехь ракьалъгун гӀурцӀуларинан. Хусусан Нажмудиница бицулан, нижее дарс цӀалулез пикру гьабун бугила цо къоялъ пуланаб гӀиялъе жо къинлъани, пуланаб къадар гӀола жиндир гӀиял абун. Дос гӀодосдаги босун ракь бадибе щван бугила, гьалъ гурони дур берал гӀурцӀуларинан. Аллагь бахъула абуцӀи габуни малги чӀун нилъехъ. БичӀчӀанищ дуда? Цояс абун буго гьав мунал гӀадамал чурулев чияс абун буго, духъе ккуге гинжив чуризейилан, вас амма жиндихъе ккечӀони цогидасухъе ккунги хутӀуларин мун чуричӀо. Гури вугев? Чара щиб? РачӀунелъидал гъол. Москвалда цо вас ун вуго нилъерав дова вуго ресалда вугесда аскӀове щиб абизе? ГӀемер чиги холел Москвалда дурани рачун чуризе кколин, цо рукъ щейин гьанив гьабуларев чи чуризан, дос дов кабинеталдаса къватӀиве гъуну, лъагӀалидасан жуго хвезеги хун дов жу къватӀиве гъуро кабинеталда васас чуризе ккун дов. Чара щиб чуричӀого? Валлагьи, рачӀулаха. Дунги батӀа, цогидаб батӀалъичӀо, рахъахъун рачӀула машгитале жан. Рухьу малидаги. Тутаха. Цуниги сах кассаги бачӀулар, гӀарацги бачӀулар. БачӀулеви? БачӀулар. Букьани гурони, дол цо-цо руччабаз букӀула, гьанив жани бахчун букӀула кашилюкал. Букьани гурони гурищха, тӀажани гъоба жани бахчун тегъоб гӀарац, гъосу гъоб хутӀулеб батани. Дов чурулел, дов росуда лъураб махалъ цӀвакизарулелъидал, дов чурулев чияс гьадинан квер бахъула, узиялъ гьадин жо буго дасу кисинибилан. Жо хутӀулар. БичӀчӀанищ дуда? Валлагь, хутӀулар. Каранде гъобги къан рукӀа, бадирун назад квер лъурав чиясда релълъун, балагьилин цо хутӀулищ гъосу гъобиланха. Гьедин жо. Гье, тӀухьдузда хъвалеб бу, бахилав чиясул тӀагӀам ккугейила доб загьру букӀулинавха. Бахилав чиясухъ. Гьелъ бихьинчиясе рекъон букӀуларо, гӀиси-микъинал къуват гьечӀел жал гьаризех. Нец гӀарац гьечӀев чиясда гӀайиб щибго гьабуларо. Щибго гьабуларо. Инвалидасда гӀайиб гьечӀо, бусада вегаро, парализов тавро чиясда гӀайиб гьабуларо, вегун как байнавун гьабулеви? Гьабуларо. ГӀайиб кинасда гьабулеб? МегӀерги бекарав, гӀинги бекарав, жамагӀаталде хьвадуларев, какалги чӀвар хьезарулев. Гури вугев? Гъодинанго буцӀцӀурахъалъги гӀайиб гъозда гьабула, Аллагьас ресги кьола букьухъеги гьабурав, гьебмахалъги гъоб ракь букьарасда лъала, диразулги чияразулги лъаралъиялда ругел нилъер умумузул анкьго умурлъе щвезегӀан бугеб ракь гьаниб гьечӀелъи. Нилъер ракь гьаниб гьечӀо. Гьеб дица дирго вацасда абуна, кизурталда вуго гьанир гьалго гӀадинан. Васда абуна дица, ле, дир диналъул вацги, гурищха, эбел-ахъаласан вугев вацги, гьаб магӀишат ункъиде бикьани, дур даран лъугьула. ГьечӀин цо къоялъ бортун ине бу дургъав. Обанкротил, гурищха? Кин абулеб? Цо хӀалтӀухъанасе кьегъав викъаричӀого вукӀиз дургъува. Бакъизавурман катицаги бикъул, гьеб тӀабигӀияб жо. Цо гъоб бакӀ хӀалтӀиялъе хвезабе кӀиабилеб, лъабабилеб, дуегоха мун начальник вукӀихъала, мун кагӀ мун начальник гьечӀони цо къо хвезе рес бевулев, лъабабилеб, ункъабилеб Аллагьасул нухалдеги дур иссул, ГӀали-хӀажиясул ва Сайгид ХӀусени, Сайгид ХӀусени ракь букӀичӀо гъобаха. Гурищха? Кизуртал, эзул ракь букӀичӀун дихъ. Щегурелъидал гъоб ракьалъулъил батаниги, гъосдасанги досдасанги садакъаги букӀине, гъобщинаб жо дуе кьоло Аллагьасул нигӀматалъе шукрулъунги букӀиз. БичӀчӀулугви, гьедин гьабунани чи обанкротить гьавуларо. Ще обанкротить гьарурал, ще туснахъалъур реккулел, ще флешкаби ритӀулел, ще буцӀцӀи сабаблъун чӀвалел хъулел, ще бетӀер гьечӀого букӀун. БичӀчӀулугви? Я, бетӀер гьечӀого букӀун. БетӀер бугев чиясул хьвади батӀаяб букӀун. Гьелъ цинги хӀакъикъаталда даран гьабизе кканиги, даран гьабизе лъазе ккола чиясда. ГӀарац букьарасе щвезе бегьула, чанги гӀабдалу дуниялалъул рукъ гӀарцул кисиял цӀур. Ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялда хъвадулев цин-цин гӀабдалзабазеги буцӀцӀи кьуйла Аллагьас, гӀукъалазе ккечӀого букӀизе жидер гӀакълуялъин жо дигъав кьуравинав. Гъоза лъазе букӀизе Аллагьас кьунгуни жо букӀуларелъ. ИмтихӀан хӀалбихьиялъех, гӀелму батӀалъи гьечӀо, буцӀцӀи батӀалъи гьечӀо, сахлъи батӀалъи гьечӀо, лияблувакум ахӀсанукум агӀмала, гурищ вугев хӀалбихьиялъ Аллагьас. Цинги Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъеца гьанив тела, гьечӀунав халаго нилъер лъугӀизе хъине гьечӀо. Иншалла рахман, тӀасияб дарсида нилъеца нужее хутӀараб цӀализе букӀи кколеб, дица бицулеги битӀун бичӀчӀила. ГӀадамасе дие квешлъи букьун гьечӀо, гӀадан чи къватӀив чӀвайги букьун гьечӀо, букьараб жо буго нилъ бихьинал гӀадин рукӀиз. Ккун вачунула ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, рокъор рукӀарал лъималаздехун вуссун абула, жиндирго васасдехунги, бакълъа СадухӀ ХӀайс МухӀаммаддехунги, нужила дир лъимал бихьинал гӀадин рукӀайилан. Гьелъ бихьинчи вукӀизе кканан гӀемерал цӀунизе кколел шурутӀал, цохӀо загьириял сипатаз чиясе гӀей гьабуларо. БичӀчӀулев гури? Загьириял сипатал цинги гӀадан гуресулъги рукӀизе бегьула. Гьел чанги сипатал руго бихьинчилъун вукӀизе кканани чиясулъ рукӀизе кколел, Аллагьас нилъ гьареги, дунги нужги гьел сипатал нилъеца цӀунун бажарулеллъун. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.